Jarinya mengetik, hobinya mengkritik, nyali sebatas komentar sembunyi di balik layar HP, numpang wifi sambil dengar musik. Dia lirik, jari ketik, mulai usik-usik. Waktu dan tempat dipersilakan untuk saling lempar komentar, ditebar, merasa paling benar. Kayak kompetisi lagi pada rebutan gelar. Adu argumen soal sepele gak kelar-kelar. Berlagak kayak mafia, cuma di sosial media. Mungkin dia jadi fobia, ketemu gak bersedia. Kalau Wiri bilang bos lu yang punya dunia, gua cuma